αφορών επιγνούσα ψυχήν μου του μεν μισήσων την υπερηφανών φωνήν του δε ζήλωσον την ευκατάνικτον ευχήν και βόησον ο Θεός ηλάστη τίμη το αμαρτωλό και ελέησον με. Πεφυτευμένος εν το οίκο Κυρίου, εν τας αυλάς του Θεού ημών εξανθήσει, του Φαρισαίου την μεγάλα φνών φωνήν, πίστη μισήσαντες, του δε τελώνου την ευκατάνη, των ευχήν ζήλωσαντες, μη τα υψηλά φρονόμεν, αλλά αυτός ταπεινούντες εν κατάνοιξη κράξομεν, ο Θεός ηλαστητή τες αμαρτίες ημών. Κατεκρίνας, Κύριε, και τελώνην μετρίων παθήσαντα και στενάγμης ηλασμόν ετούμενον μεγαλόφρονας λογίζουν και τα συντετριμένας καρδίας σου και ξου των αιώνων. Αμήν. Υπερευλογημένη υπάρχεις Θεοτόκε Παρθένε
υμνούμεν σε. Διαγάρ του εξού σαρκοθέντος, ο αδυσυχμαλώτιστε, ο Αδάμ ανακέκλητε, η κατάραν ενεκρώτε, η Εύα ηλευθέρωτε, ο θάνατος τε θανάτωτε, και ημείς εσωπήθημεν, διό ανυμνούντες βόμεν. Ευλογήτως Χριστός ο Θεός ημών, ο ούτως ευδοκίσας δόξασι. Δόξασι το δείξαντι το φως, δόξα εν υψής της Θεόν, και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε, δια την μεγάλην σου δόξα. Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιε μονογενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Προσδέξε την δεήσιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιόν του Πατρός, και ελέησον ημάς. Ότι σήμωνος Άγιος, σήμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Κάθε κάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνων. Καταξίωσον Κύριε εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένον το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το ελέον σου εφήμας, καθάρ περιλπίσαμεν επίσε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφύγει εγεννήθης ημίν εν γενναία και γενναία. Εγώ είπα Κύριε ελέησον με, ίασε την ψυχήν μου, ότι μαρτώνσι. Κύριε προσεκατέφυγον, δίδαξον με του πίν το θέλημά σου,
ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου, της γινώσκους είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Άγιος ισχυρός. Άγιος αθάνατος. Ελέησον ημάς. Σήμερον σωτηρία το κόσμο Γέγονε γεγονάσομεν το αναστάντη εκτάφου και αρχηγό της ζωής. ημών. Καθελών γαρ το θάνατο των θάνατων, τον οικοσέδο και νημήν και το Ελέος. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. In peace let us pray to the Lord. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. For the peace of the whole world, for the stability of God's holy churches, and for the oneness of all, let us pray to the Lord. Υπέρ το οίκο τούτου και το μεταπίστεως, ευρεβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. For our Metropolitan Yaakovos, the honorable priesthood, for the deacons in Christ, for all the clergy and the people, let us pray to the Lord. Lord, please. Υπέρ του έθνους ημών, του Προέδρου πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. For this city and parish, for every city and land, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. For those who travel by land, sea, and air, for those who are sick or suffering or in captivity,
and for their safekeeping, let us pray to the Lord. Υπέτουριστην μας από πάσης θλίψεως, οργής, κίνδυνων και ανάγκης, του Κύριου δεηθόμεν. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, in your grace. Παναγίας αχρανού περευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθενού Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και Θεό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα του Αγίον αυτού. Des Messias des Theotokos, Soter, Soson imos. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Through the intercessions of the Theotokos, save us. Κύριος εν του ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Des Messias des Theotokos, Soter, Soson imos. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Kyrie eleison. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, in your grace. Kyrie eleison. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and a whole life to Christ our God. To thee, O Lord. For yours is the dominion, and yours is the kingdom, and the power, and the glory, Father, Son, and Holy Spirit, now and always and forever and ever. Amen. Εν η ψυχή μου τον Κύριο, ενέσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Σώσον ημάς Υιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σαλούντας η αλληλούια. Μακάριος ο Θεός Ιακώβ βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού επί Κύριον των Θεών αυτού. Son of God, who rose from the dead, save us who sing to thee, Alleluia. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός ουσιών, εις γενεάν και γενεάν. Σώσον ημάς Υιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, σαλούντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους
τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων, και καταδειξόμενος Διός διήμετέρος σωτηρίων, σακωθήνε μες Αγίας Θεοτόκου, και αγιπαθένου Μαρίας αντρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατο πατήσας. Ήρων της Αγίας Τριάδας συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Άγιο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτσι και έτσι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, τη συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας αχράνου περευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και αϊ Παρθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσερες αυτούς και αλληλούς, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και συν την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την Νικαίη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αυτή η μέρα Κυρίου αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτή, του λίθους φραγιστέντος υπό των Ιουδαίων και στρατιωτών φυλασσόντων το άχραντον σου σώμα, ανέστης τρίμερος σωτήρ, δωρούμενος στο κόσμο την ζωή, δια τούτο εδυνάμεις των ουρανών ευών συζωδότα. Δόξα τη Αναστάση σου Χριστέ, δόξα τη βασιλεία σου, δόξα τη οικονομία σου, μόνε φιλάνθρωπε. Σοφία όρθη, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό. Σώσον ημάς Υιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Του λίθους φραγισθέντος υπό των Ιουδαίων και στρατιωτών φυλασσόντων το άχραντον σου σώμα, ανέστη τρίμερος σωτήρ, δωρούμενος στο κόσμο την ζωήν, δια τούτο εδυνάμεις των ουρανών, ευών συζωδότα. Δόξα τη Αναστάση σου Χριστέ, δόξα τη βασιλεία σου, δόξα τη οικονομία σου, μόνε φιλάνθρωπε.
ουρανίων απτίδων προκύψας επί γης και φερόμενον βλέπων ως βρέφος υπομάζιον προς ναών των πρωτότοκων πάσης θλίψεως υπομητρός απειράνδρου προεόρτιον νυν συνεμήν μελωδούσιν φρικτός εξιστάμενοι. Τους μάρτυρας Χριστού οικετεύσομεν πάντες αυτοί γαρτήν ημών σωτηρίαν ετούντεν και πάντες προσέλθομεν προς αυτούς μεταπίστεως ούτι βρίουσιν των ιαμάτων την χάριν ούτι φάλαγγας αποσοβούσι δαιμόνων ως φύλακες της πίστεως. Την πανέμφημον ύμφην Χριστού υμνήσομεν, Εκατερίναν την Θείαν και πολιούχον συνά, την βοήθειαν ημών και αντίληψην, ότι εφήμωσε λαμπρός τους κοψούς των ασεβών του πνεύματ, ως τη δύναμη και νήνος μαρτιστευτήσα, ετήτε πάση το μέγα έλεος. Μνηστητη Κύριε ως αγαθόν των βιουνών σου και όσα εν βίο ήμαρτον συγχωρήσον εις γαράν αμάρτητος ημισιοδυναμένος και της μεταστάση δούνε την ανάπαση. Είναι επειδή έχουμε δώσει βιβλία, γι' αυτό τώρα δεν φαίνεται. Γι' αυτό. Κοντάκι μας κάτω. Σαν κόρνας σήμερον πίστη καρδίας εφαπλούνται δέξαστε καθορωτάτο λογισμό επιδημούντα των Κύριων προεορτίους ενέσεις προσάδονται. Του Κύριου δεηθόμεν. Δεν νόμο και φαρισίο δεν έχει πολιτική ο θεσινέρης. Περισσότερο αυτά δεν έχουν πολιτική. Ότι Άγιος ο Θεός ημών και συν την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Holy God, dwelling in the holy sanctuary, praised by the seraphim, the thrice holy hymn, glorified by your cherubim, adored by heavenly powers.
You have brought all things into being out of nothing. You created us in your own image and likeness and adorned us with all your gifts. To all seeking our wisdom and understanding, you do not spare the sinner, and have repentance and repentance of salvation. You have deemed us all deserving to reward the sinners out of glory and all forgiveness and grace. Holy, accept living for heaven, name of sinners, away so him. Look graciously on us, forgive us our offense when I'm free law. Sanctify our souls by faith, and us for holy knowledge of the days of our lives. This we ask you to send us all those who are sick. Εφρανθήσετε δίκαιος εν το Κυρίο, εις άκουσον ο Θεός της φωνής μου. Σοφία. Προς Ρωμαίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Αδελφοί, είδαμεν ότι της αγαπώσης των Θεών πάντα συνεργεί εις αγαθόν, της κατά πρόθεσιν κλητήσουσιν, ότι ους προέγνω και προόρισε συμμόρφους της εικόνος του Υιού αυτού, εις το είναι αυτόν πρωτότοκον εν πολλής αδελφής. Ους δε προόρισε τούτους και εκάλεσε, και ους εκάλεσε τούτους και δικαίωσεν, ους δε δικαίωσε τούτους και εδόξασε. Τι ουνερούμεν προς ταύτα, ή ο Θεός υπέρ ημών τις καθ' ημών, ως γε του ιδίου Υιού ουκ εφίσατο, αλλά υπέρ ημών πάντων παρέδοκεν αυτόν, πώς ουχή και συν αυτό τα πάντα ημίν χαρίσετε. Τι εγκαλέσει κατ' εκλεκτών Θεού, Θεός ο δικαιών, τι ο κατακρίνων, Χριστός ο αποθενών, μάλλον δε και αγερθής, ως και έστειν εν δεξιά του Θεού, ως και εν τη χάνει υπέρ ημών. Τι ημάς χωρίσει από τις αγάπης του Θεού,
θλίψεις, η στεναχώρια, η διωγμός, η λιμός, η γυμνότης, η κίνδυνος, η μάχαιρα, καθώς έγραφτε ότι «εν εκάσου θανατούμεθα όλην την ημέραν, ελογίστημεν ως πρόβατα ασφαλής, αλλά εν τούτης πάσιν υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς. Πέπεις μεγάρ ότι ούτε θάνατος ούτε ζωή, ούτε άγγελοι ούτε αρχαί, ούτε δυνάμεις ούτε ενεστώτα, ούτε μέλλοντα ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε της κτήσης ετέρα δυνήσεται ημάς, χωρίς από της αγάπης του Θεού. Της εν Χριστώ Ιησού, το Κυρίο ημών. Let us be attentive. Among the saints who are in the earth, the Lord has been wondrous. Bless God in the congregation. Wisdom. The reading is from St. Paul's letter to the Romans. Let us be attentive. Brethren, we know that in everything God works for good with those who love him, who are called according to his purpose. For those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, in order that he might be the firstborn among many brethren. And those whom he predestined, he also called. And those whom he called, he also justified. And those whom he justified, he also glorified. And what then shall we say to this? If God is for us, who is against us? He who did not spare his own Son, but gave him up for us all, will he not also give us all things with him? Who shall bring any charge against God's elect? It is God who justifies. Who is to condemn? Is it Christ who died? Yes. Who was raised from the dead? Who is at the right hand of God, who indeed intercedes for us? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, or persecution or famine, or nakedness or peril, or sword? As it is written, for thy sake we are being killed all the day long. We are regarded as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am sure that neither death nor life, nor angels nor principalities, nor things present nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Ειρήνης ήταν γινώσκοντι. Σοφία ορθή ακούσουμε το Άγιο Ευαγγελίο, ειρήνη πάση. Εκ του κατ' Λουκάν Ιου Ευαγγελίου των άγνωσμα πρόσχομεν. Είπεν ο Κύριος η παραβολήν ταύτην, άνθρωποι δύο ανέβησαν εις των ιερών, προσεύξαστε, ο εις Φαρισαίος και ο έτερος τελώνης. Ο Φαρισαίος σταθείς προς αυτόν, ταύτα προσήχετο, ο Θεός ευχαριστώσει,
ότι ουκ ημί όσπερ η λύπη των ανθρώπων, άρπαγες αδικοί μοιχοί, ή και ούτως ο τελώνης, νηστεύωδης του Σαββάτου, από δεκάτου πάντα ως ακτόμε, και ο τελώνης μαρκώθεν εστώσου κι ήθελεν ουδέ τους αθελμούς, εις των ουρανών επέρε, αλλά έτυπτεν εις τον τσίστος ταυτού, λέγον, ο Θεός συλλαστεί τιμή των αμάτωλων, λέγω ημίν κατέβη ούτως δε δικαιωμένος, εις τον οίκον αυτού ηγάρ εκείνος, ότι πάση ύψον εαυτόν ταπεινωθήσετε. Ο δε ταπεινών εαυτόν οψωθήσετε. The reading is taken from the Holy Gospel according to St. Luke. Let us be attentive. The Lord said this parable. 2 men went up into the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood and prayed, thus with himself, God, I thank you that I am not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week, I give tithes of all that I get. But the tax collector, standing far off, would not even lift up his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, but he who humbles himself will be exalted. Then ever guarded by your power we give you glory, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever into the ages of ages. No one caught up his eyes for the words and words in your mission, you King of glory, for to serve you is awesome, even for heavenly powers. Yet in express immeasurable love for us, you became our ultimate authorization or change. You became our high priest, Lord of all trust, celebration, liturgical sacrifice, without the shedding of blood. For you alone, O Lord, our God of dominion over all things in heaven and earth. You are seated on the throne of the cherubim, Lord of the seraphim, King of Israel. You alone are holy, abide in your heavenly sanctuary. Therefore I implore you, as one benevolent, quick to hear, look on me, a sinful, wretched servant. Purge my heart and soul of an evil conscience, render me brave by the power of the Holy Spirit. Invested with the grace of the priest, stand before this holy table, consecrated your pure, sacred, precious blood. For I come before your head bowed, and I pray, do not turn your face or reject me of your children, but make the let these gifts be offered to me, a simple and worthy servant. For in truth you are the one who is the Father, Christ, and God.
πάντων ημών και πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, νηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασίλεια αυτού πάντοτε νικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κύριο. For the precious gifts here presented, let us pray to the Lord. Υπέρ το Άγιο τούτο και το μεταπίστεως ευλεβίας και φόβου Θεού ισιών εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. That this whole day may be perfect, holy, peaceful, without sin, let us ask of the Lord. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κύριου ετισόμεθα. The forgiveness of our sins and offenses, let us ask of the Lord. Τα κελά και συμφέροντες ψυχές ημών και ειρήνη του κόσμου παρά το Κύριο ετισόμεθο. That we may live out our lives in peace and repentance, let us ask of the Lord. Χριστιανάτε τεν τη ζωή ημών ανώδυναν επέσχυντα, ελληνικά και καλλινοπολιγίαν, τέπη του φόβρου βήματος του Χριστού, ετισόμεθα. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos, and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another, the whole life to Christ our God. Διά των νυχτιμών του μονογενού σου Ιουμεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και άγαθο και ζώπιο σου πνεύματι, νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση.
αγαπήσομεν αλλήλους, είναι μη ομολογήσομεν. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατώνται πάντων και οράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, πως εκ φωτός Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα ομοούσιον το Πατρί διού τα πάντα εγένετο. Τον δημάς ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τας γραφάς και ανερθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενο με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας ου και στο τέλος. Και εις το Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός επορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. I believe in one God, Father Almighty, creator of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God of true God, begotten, not created, of one essence with the Father, through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became man. He was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried. And he rose on the third day according to the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge the living and the dead. His kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the creator of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets, in one holy Catholic and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Στόμεν καλώς, στόμεν μετα φόβου, πρόσκομεν την ανιενοφοράν, ειρήνη προσφέρει. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the communion of the Holy Spirit be with all of you. Let us lift up our hearts. Let us give thanks unto the Lord. Το υπνικιον ύμνον άβοντα βόντα και κραγόντα και λέγοντα.
λάβετε, φάγετε, τούτου μουστή το σώμα, το υπέρημο κλόμενον εις άφεσιν αμάρτιον. Take, eat, this is my body which is broken for you, for the remission of sins. Πείτε εξ αυτού πάντες τούτες το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης το υπέρμον και πολλών εκκοινόμενων, εις άφεσιν αμάρτιον. Drink of this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the remission of sins. Εκ των σων σοι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Once again, we offer spiritual worship without the shedding of blood, and we ask, pray, and entreat you, send down your Holy Spirit upon us and upon the gifts here presented, and make this bread the precious body of your Christ. Amen. And that which is in this cup, the precious blood of your Christ. Amen. Changing them by the Holy Spirit. Amen. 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 So that those who will take this εξαιρέτως της Παναγίας Αχράνου επενευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Αξιόν εσύμος αλήθως, απταλήσεις εστιν Θεοτόκον, την αήμαν χάριος απερπατμός και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν του Ιερούχην, και δοξωτερός ετρίπτος των Σεραφείμ, την αδειοτόρος Θεολόγων τεκούσαν, τιμώντας Θεοτόκον, Among the first, O Lord, remember our Metropolitan Yaakovos. Grant that he may serve your holy churches in peace. Keep him safe, honorable, and in good health for many years, rightly teaching the word of your truth. And also remember, Lord, those whom each one of us
has in mind in all your people. Και δώσει μην ιστόμενη και μια καρδία δοξάζει και ανήμνη το μάγειμα και μεγάλο βλέπεις όνομα σου. Πατρός και του Υιού και του Άγιου Πνεύματος νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Και έστε τα λέει του Μεγάλου Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Having remembered all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. For the precious gifts here offered and consecrated, let us pray to the Lord. Our loving God, and accept them in His holy and mystical altar in heaven, as an offering of spiritual fragrance, will in turn send down upon us the divine grace and the gift of the Holy Spirit. Let us pray. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενοι, αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Και καταξίωσαν ημάς θέσπρεν η παρουσίας εγκαρεκρίτως το μαν, πηγαλίσες έτω των περάνιων Θεών Πατέρα και λέγειν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως στον ουρανό και της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μεν σήμερον, και άφησιν τα φλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφλέτες ημών, και μη συνέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory of the Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, into the ages of ages. Πάση. Και το πνεύμα Χριστού. Σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Χάρητη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενούς Υιού, μεθού ευλογητώσει, το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύμα την οικιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Πρόσχομεν τα Αγία της Αγίης. Ισαΐας, Ιησούς Χριστός, εδόξαν Θεού Πατρός.
May God have mercy on us and forgive us. Το φόβο Θεού πείσεως και αγάπης προσέθετε. Σώμα και με Χριστού, εις άψηρμα και
Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. We have seen the light, the true light, and have received the heavenly Spirit. We now have found the true faith, are worshiping the undivided Trinity. Who can Πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Let us be attentive, having received the divine, holy, pure, immortal, and life-giving and awesome mysteries of Christ. Let us give fitting thanks unto the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, in your grace. Even as that this whole day may be perfect, holy, peaceful, without sin, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Ότι σοι αγιασμός ημών και συν την δόξαν αναπέμπουμεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Amen. Let us depart in peace, let us pray to the Lord. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater Aia, eυλογήσον. O Lord, bless those who praise you and sanctify those who trust in you. Save your people and bless your inheritance. Protect the whole body of your church. Sanctify those who love the beauty of your house. Glorify them in return by your divine power. And do not forsake us who put our hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the clergy, to those in public service, to armed forces, and to all your people. For every good and perfect gift is from above, coming from you, the Father of lights. And to you we give glory, thanksgiving, and worship, Father, Son, and Holy Spirit, now and always and forever and ever. Amen. Blessed be the name of the Lord, from henceforth and forevermore. Blessed be the name of the Lord, from henceforth and forevermore. Dono Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, των Αγίων ο χορός, εύρε πηγή της ζωής και θύραν παραδείσου, ευγοκαγώ την οδόν δια της μετανοίας, τον Απόλλωνος προβατών εγώ ημί, ανακάλεσε με σώτηρ και σώσομαι. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσου ο Θεός τους δούλους σου και κατάταξον αυτούς εν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε, και οι δίκαιοι εκλάψους συνοσφοστήρες, τους και κοιμημένους δούλους σου ανάπαυσον,
παρορών αυτών πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τρίλαμπες της μιας θεότητος, ευσεβώς υμνήσομεν βόντες. Άγιος ή ο Πάτιο Άναρχος, ο συνάναρχος Υιός και Θείον Πνεύμα, φώτισον ημάς πίστης λατρεύοντας, και του αιωνίου εκπυρός εξάρπασον. Και νύν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρεσαι μνή Θεόν σαρκιτεκούσα εις πάντων σωτηρίαν. Δις γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρίαν, δια σου ευρήμεν παράδεισον, Θεοτό και αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Δόξα σοι ο Θεός. με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον, φυλαντών αυτάς εις μακαρίαν ζωήν, τι παράσι φιλάνθρωπε. Στην κατάπαυσήν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, Κύριε, και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσιν άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεποιημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον. Γενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και αχράντος παρθένος, η Θεόν αφράστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κάτω το μέγαλό σου, Θεόμεθα σου πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Έτσι δώμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών και κειμένων δούλων του Θεού, Ευθυμίας, Μιχαήλ και υπέησου γεννηθήνα αυτής, κλαπλημένων με ακούσεντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξιν τα ψυχάς αυτών, ένθε δίκαια αναπαύονται, τα λέει του Θεού τη βασιλεία των ουρανών, και άφητσεν αυτόν αματίον παρά Χριστό θανάτου βασιλεί, και Θεόν ημών ετισόμεθα. Σου, Κύριε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον.
Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός όταν θάνο καταπατήσας, τον δε διάβολον καταργήσας και ζωή του κόσμου σου δωρησάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον, τας ψυχάς σου και κειμενοδούλων σου, ευθυμίας Μιχαήλ, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, εν τόπο αναξίσεως, ένθα πέδα, λύπης στεναγμός, Παναμάτιου πάρα αυτόν πράκτην λόγιο Διονύος αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ούκα έσυν άνθρωπος ως ζήσετε και ούχα αμαρτήσει, σύ γάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη και όνσος ο νόμος σου αλήθεια. Τη σύ ανάση ζωή και ανάπτυξη του κεκτημένων δόλων σου, ευθυμίας και Μιχαήλ, Χριστέ ο Θεός ημών, και συν την δόξα απεμπομέν, συ το άνοχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύμα την οικιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνίας εις ημίμα άξομα κάρις και εμείς εδεφήμων. May you remember, be true to our brother and sister, worthy to be remembered, happy, and be ever remembered. Αιωνίας εις ημίμα άξομα κάρις και εμείς εδεφήμων. Αιωνία ύμνη, αιωνία ύμνη, αιωνία αυτόν ύμνη, αιωνία Kyrie δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλτσα του εφημής στην αθηνθίαση αχάρητη και φιλανθρωπία, πάντων ενίκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Σοι Χριστέ ο Θεός επίσημον, Κύριε, δόξα Σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο ρυθμός Θεός ημών, Πανασάς εκρεγρό Χριστός ο ρυθμός ημών, τες πρεσβείες εις Παναχράνου και Παναμόης του Μητρός, δυνάμει του Ημίου και Ζώπιου Σταυρού, προσεσίας των ημίων επορανίων δυνάμενα σωμάτων, εκκλησίας του Ημίου δόξου προφήτου, προλόγου αυτής του Ιωάννου, των Αγίων δόξου Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων δόξου Ανεγνίκων Μαρτύρων, των Οσίου Καδεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Κρεκαίων Θεό Πατέρ Ιωκήμ και Άνης, του Αγίου Μάρτυρος Τρίφωνος, της Αγίας Μάρτυρος Περιπτούσας και των συναυτήν, των Αγίους Πατρόσιου Βασιλείου και του Αγίου Νεομάρτυρος Αναστασίου, όν και τη μνήμη παρτιλούμεν και πάνω του των Αγίων ελέησος, αγαθός και φιλάνθρωπος και ελέημον Θεός. Ευχών τον Αγίο Πατέρ ημάς, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. May the Holy Trinity guide and protect all of you. Good morning.
morning. You know, last week we celebrated the Sunday of Zacchaeus, where Zacchaeus, out of his desire to be with God, to see God, climbs a sycamore tree. And I thought of all of you this morning because you climbed on a 290 in your desire to see God. And I hope that just as God blessed Zacchaeus, He blesses all of you for that extra desire to go through the snowstorm and come to church. Please let me make the following announcements. Tomorrow we have our liturgy, the presentation of the Lord in the temple. We also are having our stewardship brunch next Sunday. And the Sunday after that, on the 15th, we have our Apocryatical Glendi at the Carlisle Banquets in Lombard. We also are going to start to offer catechism classes in Orthodoxy for those who are thinking of converting. All of this information is found in the bulletin. And for further assistance, please contact the church office during the week. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. You know, the heart is a fascinating organ. It pumps blood to the body and fills it with oxygen and nutrients. And over the last few decades, great advances have been made with respect to fixing problematic heart conditions. Many of these procedures are really modern-day miracles as they add years and memories to people's lives. But while human beings have been made great strides into the body's most important organ, it can be safely said that we will never be able to read into the heart of an individual. That's something that only God can do. This morning's gospel centers on a parable related to us by Jesus. Two men, he says, went into the temple to pray. One of these men was a publican, who was a tax collector by trade, despised by his people. The other man was a Pharisee, a religious man, a good man, a man who fasted and tithed and prayed. Peeking into their hearts, Jesus was able to discern what, and more importantly, why they were praying. The Pharisee, when he prayed, essentially recited a spiritual resume and proudly listed to God the good that he had done. He tells God that he's not like other men, that he prays and tithes and does all the godly things that are necessary. In direct contrast to this man lies the publican. Missing from the publican is any sort of prideful boast or list of good works. Today's gospel tells us that he stood far off, beat his chest, and said, "God, be merciful to me, a sinner." Such is the contrast of these two men, and their words really reveal the condition of their spiritual hearts. We learn in this morning's gospel that pride is one of the most dangerous spiritual conditions a person can ever suffer from, because it can take someone religious, contaminate his heart, and keep him from progressing towards God. The Pharisee, the religious man, suffers from a condition that in Greek is called philautia, or self-love. Philautia is seen in displays of self-righteousness, bragging, comparing oneself to others in a condescending way. It's also seen in the listing of our accomplishments and in the refusal to acknowledge our deficiencies. Philautia is so impactful that the fathers of the church state that all diseases of the soul come from it. Greed, anger, lust, all these passions come from philautia. That's how far-reaching it is. And so our jobs as Christians is to make sure our heart is empty of self-love so that we can authentically love others and please God. And in a me-first narcissistic world where we are trained and developed and formed to turn love inward and not outward, this is hard to do. Americans naturally acquire philautia. And many of society's tragic ills, from the struggling economy to the corrupt politician to the lack of forgiveness that we see in others,
is based on what the Pharisees suffered from this morning. Nobody wants to compromise their ego in this lost age. Philaphtia is so far-reaching that it impacts our relationship with our neighbor. It's not just a coincidence that the religious person in today's gospel, the one who was in love with himself, was condescending towards his neighbor while he suffered from self-love. The two go hand in hand. Our lifelong vocation as Christians is to cut off Philaphtia by acquiring the only thing that defeats it, by acquiring humility. That's the end, to be a humble person in touch with our sinfulness, our brokenness. The reason the publican stood far off, beloved, is because he had a humility that showed him his faults. His being far off from God is symbolic of how he felt. The publican learned and knew in his heart what every saint knows, that the closer one comes to God, the bigger the sinner he becomes. It wasn't that he sins more. God was shedding light on his numerous sins and his brokenness. Humility marks the beginning of a great spiritual life. It's the foundation of any quality spiritual life. There's a valuable story that illustrates the real value of being humble. There once was a saint who reached such a sanctified state that he was able to banish demons. And one day he asked one, "What makes you go away? Is it fasting?" To which the demon replied by saying, "No, we don't eat or drink." "Is it vigils? Is it all-night vigils?" To which the demon replied by saying, "No, we don't sleep." "Is it separation from the world then?" To which the demon replied by saying, "No, we live in the deserts." "Then what power sends you away?" "Nothing," the demon began, "can overcome us except humility." My brothers and sisters in Christ, we have to acquire the humility we see in the publican this morning's gospel. All other virtues and every good spiritual thing comes after it. And we do this by cutting off self-love, by condemning ourselves and putting the needs of our neighbor above all other needs. That's the barometer of humility, loving our neighbor and condemning ourselves. When Jesus says in the gospel that we are to love each other as we love ourselves, he does not mean to love people with the same intensity that we love ourselves. No, you don't love yourself first and love others. That's Oprah theology. What Christ means is that we love others as if those other people were us. Our neighbor is ourself. His problems are our problems. This is what the Pharisee, the religious person, forgot to see. And the tragedy of this morning's gospel lies in the fact that all those prayers, all that fasting, all that tithing did nothing for his spiritual development. Imagine if one day we meet our Maker and he says to us, "Yeah, you came to church, you fasted, you tithed, but you didn't do it in the right way." Those good actions of the Pharisee fed his ego. They were negated because there was no humility supporting them. The God of humanity wasn't being worshipped by the Pharisee. He was worshiping his ego. The actions of the Pharisee illuminate for us that the real danger with Philaphtia is that we can take a good act and negate it. When a good act is done out of self-love, self-promotion, the good act is negated. This is something that the Holy Fathers speak of constantly. St. John Chrysostom says that vice seeks to clothe itself in acts of virtue. It seeks to cling to virtue. And this is seen throughout the world today. How many people help others not to honor God, but to feel good about themselves? How many people run 5Ks to raise money for particular causes, and then they publicize their good work on the internet and brag about it for everyone to see? Even in the church, how many people make dedications or donate money under the condition that they get publicly recognized for it?
The Pharisee lives in all of us, beloved. And it lulls us to sleep. It goes undetected because it's based or related to good works. So the question before us this morning, beloved, is how do I fix my heart? If this fallen society constantly is pumping messages of self-love, how do I create within me a healthy heart, a heart that leads me to relate in a way that is pleasing to God? How do I make sure that the good that I do isn't negated by philautia? The answer is found in the remark of the publican, who doesn't have a long prayer, but simply says, Lord Jesus Christ, have mercy on me, a sinner. This one prayer in the Orthodox Church is known as the Jesus Prayer, a prayer known as the prayer of the heart. Why? Because it fixes the heart. Our constant recitation of this prayer, even for a few minutes a day, fixes our heart, and it guards it. We become sober spiritually from our experience of it. Our motives become God-centered, and we gain much-needed discernment. In addition to the partaking of the sacraments of confession and communion, our prayer life should always include the recitation of the Jesus Prayer. The Gospel reading of the publican and the Pharisee marks the birth of the Jesus Prayer. It's a prayer with a long history, a prayer that kept at the center of Orthodoxy's core throughout the ages. As we head into Great Lent, beloved, the Church is sending us a wonderful Gospel reading that complements last week's Gospel reading. Last week's Gospel, the Gospel of Zacchaeus, who climbed the sycamore tree. And the core lesson of the Gospel reading last week was to have a desire for God, to go above and beyond. Today's reading builds off that and tells us that we don't just need a desire. That desire has to be checked and modified if need be. It says to us, make sure that what you do stems from the love of God and isn't based in self-glory. May the example of the publican and the Pharisee remind us the dangers of philautia, and may the good God and the good that we do feed our relationship with God and not our ego. Amen.